Kedamtang pharo kre sirkep ra trok sirkep aningkan Umchera havar along Presbyterian Umchera Mondoli mahang pathek ponsi kedamtang aruni phai thomkep raisi arni anabangki ningkaning koira phonang choksi Ruptalina sengkan talon pon Umchera Mondoli Ruptalin karcho hujai mega tengpen ada porphai kreisia porpen kachetong dun aluhi sarpo Karbianglong Mission Field along Field Secretary Reverend R Lalthapoi ahinpen Ruptalin along ingpupon Bangsopi Ruptalina belki thengasai along Hamren Pastorate Longri Pastor Reverend Lal Chuan Wawra Mar kachupahem pupon karcho amai along Mondoli Secretary Mondoli Hemari Solomon Tiso ahinpen kachetong dun aluhi do anaphan pachini ponsi karcho padopon Bangsopi Abraham Tiso ahinpen Mondoli Apurkimo Than Ponderapi Mondoli Asar Gilbertson Tiso aridengpen Mondoli Souvenir ingpuponlo Bangso Ruptalin karcho ahut Hamren Pastorate ahinpen arnam ke roalun mesen pen parjupon Sonira bangke nasi mesen pen ta selama kita jo terus kali kana jo balarin kali tasya kom pe se klem bolo Ruptalina sengkan ke paman ponahut arnam nang ke jabang ke than angdeng pi thomkep raisi angdeng so nerkep along pen en ponsi Karbianglong Field Secretary Reverend R Lalthapoi ahin pensi jumesen pen arnamalam than parjupon Laporsi labangso Prem Guru Yesu Kristo ke tumo ak nang kita apa Pili labangso Umchera Mondoli nang kita abang ke ahong arna ke ahoge arna pulatante labangso Umchera Mondoli ke hida po akebe Sino pinia da so mosi labangso Mondoli nang barang charbo kirbo karbo he sam nebo Lapet karcho mahin sedapet bekam tak jor pomom ate kapelu untuk dia satu kini kena forma kan bisa dia tunde mesen forma kan biko na tum nape untuk ini mari tu alang itu nak sama kena forma upura kan nak akhir lagi arna nang kita forma jago kita apa arna Mondoli komite long ni isi na ketia ba lape ningtu ningla atu ma ka Kero karcho judera phi chatai agir japado ponsi ason kapatrupon anong chepajer pon rinti News report KTV News